Mm-hmm. Oota, stopp! Tähendab, tuled ikka sisse kohe, eks ole? Tähendab, kui muusika hakkab. Tule kohe sisse! Kui muusika hakkab, tule kohe sisse! Aha, jah. Ei, no, ei, jah, ikka jah. Jah, siis kohe kui muusikat, eks ole? Ei, ma siin mõtlesin, et no, et ega ei tea ju. Just. No, teid asju. Ja. See kõik, ja. Ma ilma mea, mis ta kõik siin. Lasta olla, just. Ja. Nii siis. Nii, oled valmis? Ja. Ja palun läheb. Oota, stop, oota. Kohe kui muusika, kohe tuleb. Ah. Kohe, saad aru? Ja kohe, ja. Just, said nüüd aru? Ja. Nii, läks! Stopp, oota! Jälle jäid hiljaks. Ja mitte, sa ei lähe otse sinna, ei marsi sinna keskele, vaid kõigepealt piilud äärest. No, kui sa alati oled teinud, noh? Tahab poole. Ja. Nii, oled nüüd valmis. Ära sa poistead sinna. Just, oled sa nüüd valmis. Nii kui Norras. Mida? Ja, hakka lindistama. Ja läks. Ma mõletan. Üks korda, ma hakkasin just enne kriimsilma peale minema. Tead, kui palt tuli maija, tegi nalja, tead, ta oli endal, tead, aia voolikusi tundi. Ootas, tähendab, ära telepoiss. Maestro telepoiss, palun teeme selle asja nüüd ära. Ja pärast räägime lugusid ja teeme kuradi tireleid ette ja taha, kui tahame, eks ole, aga praegu, eks ole, teeme ära, eks? Jah, teeme ära, saab ütlema ära. No, see võiksin väga praal. Ma võiksin ikka teatada ka, kellele vaja. Nii, ja läks! Kas istu võib? Stop, kurat! No mida sa kurat teed? Kuradi muld, kurat, kao minema siit, kao välja siit! Katsume ikka vanem inimesega vähe kombekamalt, et juhisin ikka kandisti kärkima kukutakse. Palun, mul on oma poiska kaasas. Palun, kurat, pane suu kinni ja tõmba, kurat, uttu siit oma poisiga. Kurat, noh! Kurat! No. Oh, jumala. Ega siit vist midagi kokku ei lõika, ega vist.